Especially 79th Independence Day no rugui tini Karbook subdivision ni Karbook Panjam High Secondary rang no khlawo Tiprasa tribe rok ni Siri Sitini Thwngmwng rok no muthung jakha Karbook Trible Welfer Department ni bwkhakdei khlaiwi aro phaimanjakha Karbook subdivision ni Dcm Anurag Debbarma tei borom ganang jek Florence Chakman khobui Tribal Welfare ni Inspector photo Tiprasa akosong tei u muthung jakmani o participate khlailai Karbook Panjam High Secondary rangnok ni rang serngnai rok tei hostel ni cherai rok bo tini u muthung thani o participate khlaika tei je u thwngwi kaplai wngnai rok no bo sokar ya pharjakha tini je o jaga o muthung jakmani thwng wngkha waduk solaimani sukui koklaimani tei tokla barai bulaimani abo hairok no muthung jakha Tiprasa tribe ni wngwi je Siri Sitini simi Tiprasa rok swkangni simi no thwngwi phaimani abo rok no muito narkna bagwi haikhe promotion khlaina bagwi tini Tribal Welfare Department Karbook ni wngwi borokni naharmung abo no teisa bui muito khlaina wngthung hini tini o rung no khlawo muthung jakmani hwnwi sai khwnarwkha borom ganang Dcm Anurag Debbarma khanainaji chini mangpli narok nai tongo Tripuri khorang Ini chung tribal games chini the traditional tribal games ko chung abo promotion mane promote kona bagui chung ini tribal lot thungika prize rok bodika ini saita games ko chini oroni local games abo all the games abo sponsor kaika chini tribal research and cultural institute department government of bo jaga muthung jakha sar abo tini Karbook Panjam playground of chini hostel ni chiraro dosa hambai jotono khulumbai kha Bharat ha koto yongmani salno rugui hasteni joto lukurokno khaka hamte khulumai yaparu haidi chung o salo Bharat ha kotor phiyawnani bagui je freedom fighter rokno chung muito khailainai boroni wansomung boroni nahormung Bharat ha kotorno borok bahike khainani musuk boni andage mung wansomung rokno chung muito khailainai tei thansa ni bisingtei bahike soba khaiwi dophanno phiyokma o laibuma rok bwsung o salo muito khailaiwi sini Tiprasa dophanno bo chung thansa ni bisingtei bahike bwskango agowi ma yok sawi ma bono chung wansoklainai jotono hambai khulumbai kha।